noma ngabe izindle zodaka wewawa kusekhaya la noma ngabe izindle zodaka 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 kusekhaya la kusekhaya la kusekhaya la noma ngabe izindle zodaka kusekhaya la kusekhaya la kusekhaya la noma ngabe izindle zodaka kusekhaya la kusekhaya la kusekhaya la noma ngabe izindle zodaka kusekhaya la kusekhaya la kusekhaya la noma ngabe izindle zodaka athi lana ke ikusekhaya la kusekhaya la imvelaphi yakhe uyikhethelanga qala manje uyiqatshe ngalelo bala mzukulu umuhle umnyama ngathi ngicela ungiphindele goga ngizwanga wathi lana ke ikusekhaya imvelaphi yakhe uyikhethelanga qala manje uyiqatshe ngalelo bala mzukulu umuhle umnyama uthi mzukulu ngikubona uyilahla ungavumi ukusuka kuwe ilwa awutalelwanga ukuba isahluleki ungahlulwa uwena wina ngibona izinto zakho iphambana ngazi kanjani ukuwa kwenye indlu la ekhaya ukukhula kwempakamo kwena kwenzakalani ngibona intombezana umama ithi sifike kaningana izokunika izibusiso zakho lutho ayikutholi ithoka qala yafika kabulele emotweni ngoba ukhala ngeindonga zakulomuzi ezivuzayo kodwa ungakasebenzi konke lokho ungakuboni okwesibili ijike nabo ubucwebe bizokukhangeza bona ngoba ikufica ufaka izandla emaphaketheni uchazela abaswele ngenani lengubo oyigqokile okwesithathu ukiphindele nawe emumva umshado eqhaqhazela ubone ukuthi lo muntu uthukile mabebuza okhokho ukuthi kwenze njani ithi wabona emancane kakhulu amathuba omshado kwena udumo lungene ekhanda ulala nawo wonke amantombazana asendaweni ijazi ungalifakile gijima ibanga lakho ngesivinini osinikwe uSimakade lempilo iphilayo kuyiqhathanisa ikwenza uphanga umdaka lingananga linda uzamcolo mzukulu uhleza kubinda amagabade ngakhipha imali ngini kugogo ngenhloso yokushweleza ehlehle memeza imali eyiphebeza uthi usuke ngempela kwena mzukulu zifuna uyithola ubuntu abuthenga mawuyifuna phuthuma esibayeni hamba uyosenga uqobo lakho uzolithola ehlathini mawungayikotheza makwenzeka imfundo ikhalela endleleni yabamhlophe angashintshi phela ukuthi umnyama wena lapho ngithi ngifuna ukukhala noma ngiyikhama inyembezi ayiphuma la shizwe ngithi ngifuna ukuxolisa engazi ukuthi angisakhulumi nezandla ziyangisinda nazo ayisabusukumi kwasebuya amagama kumina esikhumbuza athi kungcono ugwetshe udilika jela ukuneqalekiso oyithola ngeinyembezi zabazali wathi ngiyakubona ufuna ukuxolisa mzukulu usiyabona ukuthi incazelo yokuphila kuyona imali lo liyaphahla susaba ukulikhomba phambi kwabantu kwagqitshwa kulinkaba yakho salikuvikele ecishe zonke izinsuku zokuphila kwakho ngiyakusaba kuyokwenzeka kuwe mhla kwadilika indonga zayo mzukulu impilo yasemadolobheni ayinganikhohlisi yohamba uqeda umhlaba ayikho indawo yofana nekhaya namanje ngisayibona intombezana umamiza nelanga bulomlili yongena emphemeni wakho ngivimba ngithi hayi lokho ikwenzelani ithi wena ukuze ubuyele kuwe bekumele kushiswe kuyigugu kuwe ngoba noma kunemicimbi la ekhaya awusathinti lutho uswenkodlula ivakashi inani lenhlonipho lithola la ekhaya lilingane neminyaka yakho okulandelayo uzokukhipha amehlo ngoba lokho abanemali awusafuna ukuboniswa
phuthuma uyoyifuna mzukulu lingakayilahli kunina isikhathi sedliwe yinje. Uzalele enhluphekeni awudalelwa ngiphila khona phuma khona ungasukuwe. Wakhiwe ngomfanekiso wakhe ngiyakwazi mina bukhona uNkulunkulu kuwe. Nomulelo nokuphupha uvikelwa yikho ehlongalaza awukazi uyibuza ukuthi lokho kwenzeka kanjani. Wasuke Nkosi yami. Wasuke wamba kakhulu emncwabeni ongawazi. Umjuluko wakho waxensela phansi naleli khehla lisafuni ngawo nalo lifuna ukukunika into zakhe inkinga uphakeme buyela kuwe kukulindile okuhle. Wathi lana ke kusekhaya. La kusekhaya la. Imvelaphi yakhe uyikhethelanga. Qala uyiqatshe ngalelo bala mzukulu umuhle umnyama. Lana ke kusekhaya. Uthanda ungathanda imvelaphi yakhe uyikhethelanga. Qala manje uyiqatshe ngalelo bala mzukulu umuhle umnyama.